Ishi ringphālāk eina yangki jiko. Ishi step by step yangsei. Kathānaobing, please subscribe sāminu, share sāminu, like sāminu. Arui ishi one by one yanghaosei. Cho, start now. Sāsāli, ithumwui vangna, iwui vangna, no? Nangtu sāsā khangi te. As, ningshilāk ko, ningshilāk ko. Nathumna hithāda sā, ningshilāk haira, ningshilāk haira ko, ningshilāk haira ko, ningshilāk haira ko, jo, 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 ningshilāk haira ko. Ai, thālākda lei. Thālāk. Yaruibingna zangnaimeipairak teokha, zangnaimeisei, zangnaimeisei, zangnaimeisei teokha. Tingsaklo, nathum de. Kahun kahai atambing katonga nawui pāngli hosangda lei. Jishuwui mingli kapona. Amen. May I request everyone to respond with a great shout of Amen. Long live Avākhar Thuingaleng Muivah! Long live the Tangkhuls and the Naga people! Long live Nagalim for Christ! Let us pray. Common prayer. Kazing ngalei kasā Akhava Varivara, ithum saikorali nana hikathā kathāna, Thuingaleng Muivah kathā Tangkhul ngaleili rāpharāsangngasakmida, kala Varivara, like a shining star, ithumwui ngaleili Varivara rāshok khangasak hiwui vang, Avākhar mirinwui vang ningshilāk haira. Kala arui ithum Avākharwui vang phasā khamathā eina, ning khamating eina mirin okpaimei khavai seihā sāmiluishitsa. Ordained ministers, pastors bingna pāng khangkāda sāmira. Yaruibingna apāng mayā, pāng maren tharā, kum ordained ministers bing zingrāda hili rāzangmiserhaora. Sākhuisanglāhaosa.